Ministru Komérsiu no Indústria hala'o inspesaun ba kompañia Timor Block Building no Miramar Bloku, inklui kompañia Daikyo Industrial Gas and Equipment. Atividade inspesaun ne'e hahú iha tuku 10 dadeer to'o tuku 12 meiudia, iha área Fomento Ponte Foun nian, tersa-feira, loron 4 fulan Fevereiru tinan 2025. Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira hateten, ho atividade inspesaun ida-ne'e, bele haree besik liután servisu ne'ebé kompañia hirak ne'e halo, inklui mós buka hatene problema ne'ebé sira hasoru durante ne'e, hodi buka solusaun. Importante tebes, tanba atividade industriais iha kompañia Timor Block Building no Miramar Block ne'e rasik jere husi timoroan sira, mezmu hasoru difikuldade oioin, maibé sira kontinua esforsu hodi garante nafatin produsaun materiál konstrusaun. Ita halo atividade inspesaun ida-ne'e para atu haree besik servisu sira hotu ne'ebé maka kompañia sira halo, tanba ida-ne'e ita haree katak importante. I atividades industriais hanesan ohin ita bá iha Timor Block Building, timoroan maka jere, maske sira hasoru hela difikuldades oioin, maibé sira kontinua esforsu para atu garante nafatin produsaun ba materiál konstrusaun sira. I tanba ita ha'u hanoin ita presiza, ke agora ita iha prosesu dezenvolvimentu, materiál konstrusaun ita presiza ho tipu oioin, ne'ebé ita hakarak katak atividade sira-ne'e kontinua. Maske sira hasoru hela mós kona-ba problema rai, seidauk iha serteza, ne'ebé difikulta mós sira atu hanoin atu espande tan sira-nia negósiu. Nune'e mós iha kompañia Miramar, ke halo mós produsaun ba iha materiál konstrusaun. Ne'ebé através husi vizita ida-ne'e ita hatene sira-nia problema ne'e mak saida, nune'e ita bele halo koordenasaun di'ak ida, hodi ita bele buka solusaun. I nune'e mós mai iha Daikyo Industrial. Enkuantu manager kompañia husi indústria rua ne'e agradese ba Ministru Komérsiu no Indústria ne'ebé vizita ona sira-nia fatin produsaun, tanba durante tempu naruk seidauk iha membru governu ida bá vizita sira. Nia espera, ho vizita ida-ne'e, ba futuru parte governu bele tau atensaun nafatin no kolabora ho sira hanesan emprezáriu nasionál. Ami agradese i ami kongratula tanba Sua Exelénsia bele, Ministériu Komérsiu, oh, sin, Ministériu Komérsiu i Indústria bele halo vizita ida mai ami. Tanba iha tempu naruk governasaun dala hira ami nunka hetan vizita sira hanesan ne'e. Pela primeira vez ami hetan vizita ida-ne'e, ami agradese tebes. I ami espera katak ho vizita ida-ne'e ba futuru parte governu bele nafatin tau atensaun i kolabora ho ami hanesan emprezáriu nasionál. Labele haree de'it ba emprezáriu internasionál, mas oinsá bele haree mós ba emprezáriu lokál sira. Primeiru, ami husi kompañia Timor Block hakarak agradese ba governu, tanba pela primeira vez señór Ministru Komérsiu i Indústria bele hakat mai haree ami-nia fatin produsaun iha Timor Block. Foin primeira vez. Ami iha ne'e halo produsaun ba materiál konstrusaun sira hotu. Por ezemplu, hanesan batako, loron ida ami bele halo to'o 3000, sasán sira ki'ikoan hanesan crep stone, full stone, paving sira-ne'e, ne'e ami bele halo to'o 6000, bele to'o 8000. Normalmente ami halo nafatin, fó nafatin protesaun ba traballadór sira. Liuliu kona-ba sira-nia saúde, ekipamentus ne'ebé mak sira uza. Karik traballadór ruma iha moras mós, iha ne'e, iha kompañia mós prepara ai-moruk ba sira. Depois karik ne'ebé mak moras sira-ne'e liu, kompañia bele halo tratamentu, lori sira ba mós ospitál. Portantu, kada loron kompañia rua ne'e konsege prodús materiál konstrusaun, kada loron prodús to'o 6000. Enkuantu totál traballadór iha kompañia Timor Block hamutuk 75, no kompañia Miramar Block iha na'in 115. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.